Amen. Cidam taka Topa i phat ziahziah theihna pen tuni-inah leitungah a kilei zo ngei lo Topa hong piak cidamna hi. Amen. Zato ah ni khat i pai, tawmvei i om sung bek zong i lungsim sungah ngaihsutna tam mahmah hi. Sum le pai gen loh, i kim i pam i et bek zong i lungkham khin hi. Tuni-inah hih lai-ah cidam taka Pasian min i phatkhop ziahziah pen tuni-a a manpha mahmah Topa hong piak hun pha le hun nuam cidamna ahihna pen a thakin phawk ahih maninah nakpi takinah Topa hehpihna phat hang. Topa in minthanna tang tawntung ta hen. Pawlpi mimal khempeuh a kuamah ciat online pan en mi khempeuh Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Topa in nosuahna hong pia ngiat ta hen. Muvanlai tha hong pia ngiat ta hen. Oh, tainapi tawh lo dingin thupha hong pia ta hen. Oh, Topa vangliatna in hong tuam den ta hen. Halleluiah. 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 Topa khatvei otna tawh phatkhawm ziahziah lai ni. Hoi! Hoi, hoi, hoi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. I ot theihna zong Topa thupha hi lai ei. Amen. Awng thei het lo a i om hun, i lawl khawng a bin mahmah hun tampi tak om hi ei. Amen. Tua hi cianga i awng ding i cih le awng ziahziah ding hi mai. Amen. Khai le tu zingsang, tuni nipi zingsang, hun manpha ngah i hih maninah nakpi takin lungdam. Hun hong pia siate, upate, kuamah ciat tungah nakpi takinah ka lungdam hi. Inah tukal sung bup pen tentan na kah lai suak ing inah kei zong tentan kah lai ing inah, i khe khawng khualzin gamvak kibang mawk inah golh vengvang inah. Nidanga Tedim pana India lam sakhawl nung khawng kizui thei ci leng sun tawh zan tawh kipaitan suak ahi ve. Tua pen nidanga senbutte mate a eng senbutte kibulh ci leng tua dana sun tawh zan tawh kipai ahih cianga i ala i tun cianga i khe khawng na lua golh lingsi tawh kimek kei. Tua dan bang mawk ahi ve tua i lo kuanna pen. Tua dan en tua dan hih ngei lo bulh ngei lo hi cia maw. A butte uh pen gik lai si hi gimgem mawk ahi cianga galkapte gamkuan ding kibang mawk ahi cianga en ci khawng golh ngei ngei maw. Hin hei zonginah, Pasian hehpihna hanginah i hihna khempeuh ah nuam ei. Amen. Inah pai kawmkawm sep kawmkawm khawng halleluiah cicin ka gei-ah ka lawmpa, ka lawmpa ci mai ninah, ya, a thei zong om ninah, Pa Hau ci inginah ken halleluiah ci zel ka hih cianga halleluiah cicin cia suan halleluiah cicin a sawt lo in siansuah kha thei inteh hong cina. Ciang Pa Thang Bawi paina na gilna khawng cici lo ding, sunglam khawng nuam lo cici lo ding, ka biakinn vong pai ding, kikhawm ding inah hong lam ding, langsa ding, hong kisiansuah ding, tua teng damkhia ding hi. Mah hi mah ei. No biakpiakna pen kei zong online pan na na en zel ing ci. Nunga nilai e, ninga ni-a i thugente bang aman na na en khin ahi ve. Tha na ngah peuhmah inah, inah lungdam mahmah hang ei. Topa hehpihna hi. Amen. En cihnopna na khempeuh Pasian inah eite pen hong ompih thupha hong pia ahihna thakinah phawk hang inah. Tuni inah, hih lai kong tun tung pan unah siapan teti hong pang in cici in hong ci inah tuni dong teti pang nai lo. Teti pang ding ci inah aman bel phamawh lo hi sia aw ci in a yang zin nei zel hi cia ken a zin lamte a na zel inah amau thugen ding kisot to kha le ci inah a na zel inah ka hih toto le tuni dong teti pang nai lo ka hih cianga tuni pen teti panna zong hong hi ding inah lasakna zong hong nei ding inah hong gawmkhawm mang ding cih dan hi ei. Inah ka Lai Siangtho sim nop pen ahih leh Matthai, Mate a lian 6na, Mate a lian 6na hi inah, Mate a lian 6, Mate a lian 6 a neu 25 pana Mate lian 6 a neu 25 pana a tawpna dong maw, 33, 34 tua sung teng, tu zingsang in ah hong ka teci panna, hih pen ka teci panna, Pasian hopihna, Pasian in ah hong piak, Pasian hopihna, vision, ama nasepna dinga, ka kipatna dinga Pasian in hong piak hi in ah, hih vai tawh kisai den ciangin ah teci panna nei to ding hi hang in ah, sim nang nei phot ning. Mate lian 6 a neu 25 panin ah, a sau lo, keiman a sau lo dia maw maw, hih lai tong pan simkhawm leng zong nuam le kilawm maw, i version kibang lo khin in ah. Damtakin hih tak pan i simkhawm mai dia, a sawt lo tam maw, sau sim pian in ah. Simkhawm mai ni mate, simkhawm ni in ah, damtakin a kituak teng in ah a thu ngaihsun kawm sa in mate. Vekin simkhawm ni leh, khat, nih, thum. Ciangin note kiangah kong gen in ah, na nuntakna dingun bang ne-in bang dawn ding cih ahi a, na pumpi uh bangin bang silh ding cih ahi zongin lunghimawh lua kei un. Nuntakna pan an sangin thupi zaw a, pumpi pen puan sangin thupi zaw hi lo ahi hiam? Vasate ngaihsun dih un. Amaute in khaituh lo, an zong la lo, sal sungah zong khol lo napi-in vantungah a om na Pa un tuate a nek ding uh tasamsak lo hi. Tua vasate sangin note manpha zaw thampek hi lo na hi uh hiam? Na lunghimawh manun kua in na khan uh kum bangzah sutto ding ahi uh hiam? Bang hang hiam lunghimawh na hi uh hiam? Gamlakah om pakte na nung ziazia ngaihsun dih un. Amaute in amau a dingin na lah sem lo, khau zong khek lo napi-in, a hau mahmah Solomon nangawn a hoih penin a kizep ciangin zong hih pakte ban zo nai lo lai hi. Tua ahih ciangin tuni-in hih a zing ciang mahin meikhukah a kikhultum leh mulak pakte Pasian in puansilh guan ahih leh no hong limgot ding ahih manin na upna uh a neu mahmah ahi hi. Om lai. Bang dawn ding a, bang silh ding ahi hiam ci-in lunghimawh lua kei un. Gentile mite in lunghimawh penin a neihte uh hih bangte ahi hi. Hih nate khempeuh na kisap lamtak uh vantunga a om na Pa un a thei hi. Thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theihna ding uh thupi ngaihsut masa un. Tua hileh na siamna dangte khempeuh uh zong hong pia thuah veve ding hi. Hih manin zing ciang hun a ding makham masak kei un. Zing ciang thu ding ama thu in omsak lel un. Tuni hong pen tuni thu mah tawh beisak unla, lungkham ding behlap se kei un. Amen. Gencian kul kei mate, huai hi pen gencian kul het lo a ka ngaihsut hi inah, lungngai takin sim leng tuni inah Topa Jesu inah hong vaikhak pen ei thu-um mite tungah hih pen hong vaikhak hi inah, inah ei a pen nisial inah a lungkhamkham dente hi mawk hi ve. Zing ciangah i nek ding ahi zong, i zat ding ahi zong, i bilte ahi zong inah na khempeuh a lungkham dente hi mawk hi ve. Ahi hangah i lungkham hangah a piang thei om tuan lo mate. Tua hong piang dingte pen, hong pai dingte pen Pasian i hong piak, Pasian i hong piansak hi inah. Tun lungkham mahmah inah, sinkham mahmah inah, leituan kei inah hi i ve maw? Ahi hang tua i lungkham mahmah laitak, mangbang liangah i om laitak tua i kitangsapna pen hong pai hi tuan lo ahi ve. Ahi hang tua i lungkhamna pen Pasian tungah ngam in ah, i lungkhamna teng ama kiangah puakto in ah, i lunghihmawhna teng ama tungah puakto in ah, ei lungkham kei in ah, en sinkham dingin ngaihsun kei leng ei pen i tawldam mahmah ding ahi ve. Amen. Tua ding hong deih hi Topa Jesu in ah mate. Tua ding hong deih hi in ah. Hih ma in ah, i sermon i et ma in ah, teci panna, ci ni maw, teci panna hong nei ning in ah. A tom in ah hong gento zalzal ning in ah, Pasian in ah hong sapna, Pasian in hong itna, Pasian in ah, hih ciangah tuni in ah na maivuah, Pasian thugen dinga ahi zongin ah, teci pang thei dinga ahi zongin ah, note mai-ah kong din theihna, a taktakin kei pen note mai-ah a ding dingah a kilawm het lo mi khat ka hi a, ahi zongin ah Pasian in ah, ama nasem dingin hong samkhia in ah, note mai-ah hong ding thei ka hihna in ah, a tom in ah teci panna hong pulak, hong nei nuam ing in ah, a tu panpan a teci panna nei ding cih dan lam in ah ka lungsim sungah kisungsiatna nei pian ing in ah, ahi zongin ah, i lai-ah a tamzaw, ci mai ni mate, a tamzaw in ah, kei i nuntakna, Pasian in sapna, koici dan hiam cih zong thei lo ding. Tua khit ciang kei zong no in ah Pasian in hong sapna le Pasian in hong itna pen no tungah teci hong pangkhia nuam, Topa hoihna hong pulakkhia nuam ka hih manin ah, hong pulak nuam ing in ah. A masa in ah, nong theihsa uh ahi hangin ah, ka min hong kigen ning maw, ka min pen khat veivei ciangin ah, i siapa dan mah tawh kibang pian hi veng aw. I siapa zong a min taktak pen Thawng Kim ci hi veng mate. Tua pen en Kim cici i cia mate. Tua tawh kibang pian hi ve kei a zong pen. Ka min Zam Lal Suan hi in ah, Suan a nuam hong kisa zaw maw, Suan a. Ahi hang a taktak a pen Suan le Suan pen a khiatna kibang lo ven mate. Tua hi in ah ahi hang ken bel hawihawi cici lel ing in ah. En telsiam peuh le hi ing in mate, hi lel in ah. In ka min pen Zam Lal Suan hi in ah, Lal Suan hi in ah. Tua a masa in ah hong pulak nuam ing. In tua khit ciangin ah, 1975 kum a suak maw, July kha 27 ni a suak in ah, kum 49 a phai tai ngei in ah, a hua lam a manawhnawh pian tai ve. Nitumna lam manawh tai ve. Ni bang hileh hong suak, hih lam hih khawng a om ta dan ding suak dei maw. Khawng a om ta, hih lam a manawh pian tai in ah. In ka thungetna bel Topa, US ka tun ciangin ah kum 50 ka phak ma in ah US leitang pen gam teng khempeuh hong khinsak in ka ci in ah, 49 pha ta, kum khat bek cian lai, tua hih banga kiom vialvial lai ci leng, Topan bang deih hi tam maw cih hi in ah. In ahi zongin ah Pasian deihna in en mihingte in kitel zo lo mate. In tua hi in ah ka pianthak pen 1996 kum a piangthak, June, October kha piangthak hi in ah. In ka pianthak khit ciangin ah, kei pen ci mai ning, i pianthak ma, ci mai ning, pianthak ma in ah zong, in Sunday school pan a kikhangto in ah, Sunday school mah pan in ah, i Pasian thu mah tawh kikhangto in ah, biakinn khawng bel kipaipai mate, biakinn khawng bel paipai, biakinn a nuamsa, la khawng sa zel, la mal khawng lo thei lo pi a, la khawng a mal ngawp, pulpit mai-ah ding in ah, la khawng mal ngawm kawm a, a kisa, la bel a ki-uk hi in ah, in Pasian min phatna bel tua banga kinei toto hi in ah. In ci mai leng ko pen ka neu tung pan vua kipan in ah, a zawng lam pawl ah khatna a la pawl hi in ah, a zawng lam in ah, inn gina zong nei lo in ah, ka inn uh pen lui gei hi in ah, ka theih mialmial pen, ka theih mialmial pen, ka an huan buk ngei vuah gul hong pai mawk ahi ve. Gul, gulpi maw. I leilak ah an a kihuan hi in ah, tua pen ka inn uh lui ngei ahih cianga, tua ka sual nuai vuah gul khawng hong vak mawk ahi ve, gul. Tua pen ka neu thumang maw ka theih hi in ah. Tua banga kikhangto kinungta in ah, pilna zong kizong zo lo, ci ni maw, pilna zong kizong zo lo in ah. Kei pen u pen ka hih cianga, in ka nu tawh, ka nu nungzui lian lo kho in ah, ahi hang in pilna pen Pasian hehpihna ci ding hiam ah, pilna pen ka khua uh ciangin zo maw, ka khua uh ciang zo. Cinkhua cih ciang bel ei khuata khualam ah pen Zolai tan 4 ciang khawng bek hi in maw, Zolai tan 4 ciang khawng bek hi in ah, in a mundang kizo zo lo in ah, in tua tawh lo kikho maw, ka nu nung zui, ka nu tawh zinga nitak a kithuah in, ka sang kah sung bang sang ka kah cianga kei, ka nu amah lo kuan, ken sang ka tun cianga an su. Ka neu lai bang ka phawk pen, ka hih khempeuh pen bil mang ahi ve, ka an suksukna khempeuh bil mang. In an sep cih khawng zong siam lua maw kei. Buh sep, an sep cih khawng siam lua. Tua khit cianga i belkang belpite khawng tung an huan siam lua hi lai. In a tanukna khawng ah zui kawikawi sak e, tanukna khawng, ei lam tanu cih khawng men maw. Tua khawng in nupite sep thei khempeuh pia sem thei kai ve. In tuhun cianga bel innkuanpihte om lel ahih cianga a thei lo banga ki-om e. A yang bel kisem thei lua e maw. A thei lo banga ki-om. In tampi bel zong bel hong theihna om veve va, ka lawmnu zong a yang a vekpi a kigen khin khol lo ve. A thadah khawng kinei e. Tua hi leh, tua hi kei leh khat veivei cia amau nasem pak uh khawng ci thei cia maw. A thei lo kinei. Tua dan in tua khit cianga puan sawp cih ni ngai zong mate, numeite sep khempeuh bel sem thei kai ve. Ka nun a u pen hi cia tua ngiat dinga, inn nupi kisem ngiat, amah pen lo kuan hi na, inn a, inn vai khempeuh a kihih thei ahih cianga. Khamtung ngeina bel boih ngah loh buang dingin khamtung ngeina bel a kisiam khin ci mai ni maw, a kisiam khin hi mai ei. Ina tua tawh kinungta, tua tawh kipaito, kikhangto, kum 15 khawng ka phak cia ngaihsun sun ina, khua ngaihsun thei ta kai ve, ngaihsun ina zawng kisa lua e, ka nuntakna uh genthei kisa lua. Cianga ka pa lah India lamah sum thalawh pai hi den amah, ka nu lo kho, ka naute lah neu lai cianga ka pa lah India lamah sum thalawh paito, singpua ina kha khat khawng a pai cianga hong ciahsuk zen, a sum teng hong koih ina amah tung paito zel cih dana in hi na, khawsa lah kikham nai, kikham lo mata ci mai ni, tua banga kinungta kikhangto ahih cianga tawmkhat kong kitangvalsak pian cianga, thu ka ngaihsut theih pian cianga ngaihsun sun a hih bang leitunga haksa in bang hanga hi taka hih bang a zawng cih ka lungsim sungah bang ci ding ia, genthei kisa lua ka hih cianga bangbang hileh sum zong ding cih pen ngaihsun kei zong kipankhia. Ka pa zui to kei zong, tua ciang ka naute tawm hong lian to ciang ka pa zui India lamah sum thalawh. Tua khit cianga tawm hong khang lian to. Kum 20, kum 19 khawng ka phak cianga hau ding hi tai ve, tua ciang pen vision sang to ta, hau ding. Pasian na pen ka neu tung pana Pasian na sep ding pen kei sep ding hi lo. Ken pen mi huh ding, mi panpih ding. Pasian nasemte panpih ding, Pasian nasemte huh ding, panpih ding cih kei vision. Hi na, tua hi cianga hau ngiat dingin suang bawl ding, tua cianga Pasian nasemte huh ding, Pasian na sem ding cih ka vision, ka ngaihsutna hi na. Tua dinga ka lungsim sungah ngaihsutna lianpi, thu zong ngen mate, ka pianthak ma zong thu bel ngen ngen kai ve, ngen a neu tung pana i ci mah ba Sunday school pa khangto i ciang thu ngen ngen ina ka pianthak khit ciang zong tua dan mah vision nei to ina, tua tawh Suangkhuk va pai, Mukoh lamah va pai ina, Mukoh lamah ka ngaihsut liana pen Mukoh pai ding ina, suang teng ka tawh koma suang teng lih la ding ina, tua ka siam khit cianga suang bawl ding, hau ding cih pen kei i vision. Cianga Suangkhuk pai ina, kum 4 phial bang va om ina, hau lo, hau lo. Zing ciang hau ding hi den. Tuni hau ka zing ciang hau ding, zing ciang hau ding hi den ai cia. I lung ke vet lo e Suangkhuk om pen maw. A bang ci dinga, a lauhuai veve dan. Hih lawng ka sa te mah tawh kibang. Tuni hau lo, zing ciang hau ding. Tuni hau lo, zing ciangah kuan. Tuni hau ding ci, hau tuan lo, hau tuan lo tua dana. Ka ngaihsut Suangkhuk a zong pen, ka ngaihsut tam luai cianga zan bang ka ihmut vet lo hun tam peuhmah. Ihmu vet lo ngaihsun sun, hauh ding bekbek ngaihsun sun e. I vision khawng a pen tua nidang a DT ci hi veng maw. A sang vivute. Tuate khawng tawh ciahto ding in ah. Khuamual khawng a suak vava ding a kici ahi ve. Tua bang khawng i vision a om ahih ciang a, a laisai. Ka ihmut loh tam lua tua dan a maw, zan hak kai ve. Ngaihsun, ngaihsun, ngaihsun in ah. Tua dan ki-om hi ei, lamdang maw. Tua bang tawh zing ni suak zel, suang to zel. Suang tawhna khat veivei si dekdek hi lai. Khat vei bang pen Pasian in hong kep mahmah dan. Hih dan a suang pen, hih dan a leidumpi, a lianpi hi in ah. Tua lai-a suang tumpite pen a kikhai to ahi ve, a kikhai to. Sik khau kikhung in ah, tua lai-a khau kikhai to in hia lam pan a, a nawl pan a kikhai to hi in ah. Tua pen khai to in ah, khai to khit ciang hia lam ah, a suang pen hia kihual phei in ah, hua lam ah kipai khia zel. Tua pen ko hia lam ah a paikhiatna a suang pai a om om pen. A tua suang hong pai ciang a, tua kei ahi lai-a ahi hih pen, a suang ka lumlet ciang a, ka khut pen hong tep mawk ahi ve, hong tep tan dektak, ka khut kitan dektak e, ka khut kitan dektak in ah, khutme nei lo dektak ahi ve. Pasian hong kepna tawh, a langtan khawng bek hong hih kha e. Deihtak hong hih kha e le bel a kitan ziau ding e. Cih dan hi in ah, tua dan a i nuntakna a bei nading tampi, mun tampi tua lo, tua ka gen loh zong tampi tak om hi. In, i mit khawng bang, hih bang a lei hih dan a kikap in ah, tui tawh hih dan a kikap in ah, tua bang a suang a kizong ci leng. Tua a suang, tua a lei nente, hong leng ziahziah i mit i mai khawng hong tu bang maw. Ka mit bang pen tawlkhat khua mu lo ka hi ve. In hih dan a hong ciah la, hih man lo i ciah hih dan a kinuai ngawp ziauziau in, i mit khawng sia ngawp e. In cih dan hi in. Tua dan a haksatna tampi tak, i lungsim bek hi lo, i taksa, i pumpi, na khempeuh, haksatna tampi tak kiphu in ah, kituak in ah, a tua sung mah pan a. Kei pen, a piangthak khin hi in ah, ka pianthak khit hang a, suangkhuk ka tun ciang a, ka pianthakna teng mangngilh ci ni maw, pianthakna teng mangngilh in ah, guih theih kham theih a tuamtuam na la tam lua hi cia maw, hua khawng a pen na la tam lua hi cia, i lawm i gualte la tua dan a piangthak cih khat la om lo hi cia maw, counseling hong pia ding cih khawng la om lo hi ciang a. Ni tua lam i tunsuk ciang a pen bel, bang a ia, sialvom le sialvom kingai cih dan a, tua dan a i hih nop pen kibang khin ta hi ciang a kuamah ut dan a ki-om maw. Tua lai kum nih khawng ka om khit ciang hi, tua dan ka om khit ciang a. In, zan khat pen ngaihsunsun, aw, ka nuntakna hih bang a ka om om leh, kei pen hih bang ding hi kei veng aw ci in ah, kingaihsunsun in ah. Kha Siangtho in zong hong phawksak, hong theisak e. In, tua ciang a zan nai 2 lam khawng hi ding. In ah ka lupna pan thokhia in ah, thokhia in ah gam sungah, ka buk uh pen gam sung pian mah hi in ah, in a nung lamah, ya suang singlakpi a om hi in ah, tua lakah gam lakah kei bek paikhia, lawmte pen ko buk sungah kilum zihziah ci leng. Kei gam sungah kei guak paikhia in ah suangpi lian beba sung nuai khat ah, tua lai-ah kei khukdin. Khukdin ah thu ngen. Topa ka nuntakna bang a ci hiam? Ci, Pasian tawh kiho, Pasian tawh kiho thu ngen. Hih banga ka um den pen hi thei kei. Ci in ah Pasian kiang dongdong. Sune, Zatep, hihte pen in nang tawh kilawm lo hi, ci in ah Pasian tawh kiho. Tu pan kipan, ci, kei le kei Topa tung ki-ap, kei le kei counseling kipia ta maw, kei le kei. Topa tu pan kipan, hih zu ahi zongin, za ahi zongin, hih guih theih kham theih zong sat hoih lohna, nang tawh kilawm lo limlim ka sukkhak ngeingei leh ka nuntak lang la, ka nuntak nang la ta in, ci ki-ap lian. Khukdin. Ki-ap lian. Tua tawh thu ngen. Tua pan kipan hih dan ciangin ah i lungsim khensatna zong a kul dan maw. I lungsim ngaihsutna, i lungsim khensatna zong a kul dan pen. Tua pan kipan a ka khensat lian pan kipan a pen ne nawn ding, dawn nawn ding cih pen ka lungsim sung om nawn lo mawk ahi ve. Tua pen ka sungah zong duh theihna om nawn lo. In tua pan kipan inah tua dana om inah lawmte khawng tawh ka vak cianga ken amau hiah hih dana uai a om ci leng amau hiah tu dimdem zu le biakinn na den hi ven maw? Tua inah kei a ding ken niangphan, niangphan ngen, ken niangphan ne, amau a tuamtuam ne ci ni maw? In tua dana ne a lamdang hong sa hi amau. In ei mi tam khol lo ci leng me, ei mi bel khat le nih khawng hin Kawlte cih khawng, Kachinte cih khawng, Siante cih khawng in kikholhpih pen. In lamdang hong sa uh e amau, lamdang hong sa uh. In Kawlte innkuan khat bangin bang ci hiam cih leh, nang kun za la muam lo, za la tep lo, zu la ne lo, a bang ci na hiam, mi mah tawh kibang na hiam hong ci mawk ahi ve. In tua lam khawng a pen bel tua dan a om lo ci mai ni maw? Om khol lo ahi ve. A nep lo pen in zong kun za a hai am tang ahi ve. In tua dan a om ka hih cia lamdang hong sa uh e. Hi lo hi, hihte pen ko ka Pasian un deih lo hi. Ken pen ka Pasian um hing ci inah tua dana ka gen uh cianga pen, ka gen cianga pen lamdang hong sa uh. Zong hong it uh e maw amau. Hih bang mi thupi, hih bang mi om ngei kei, mi lamdangpi khat hi teh hong ci uh e. In tua dana nungta inah tua dana om ci mai ni maw, tua dana om inah kum 2, kum 3, kum 4 khawng bang hong tun cin toh cianga ciah ding cih peuhmah i lungsim sungah om lo. Zing ciang hau ding hi den, hau ding hi den. Hauh mateng kiciah sawm lo. A yanga inn lam pana ka nu dam lo cinah lai hong kikhak inah. In nidanga tua lam tua lai khawnga pen phone cih bang om lo mate, lai a kikhak vengveng ahi ve. Lu cung lai a kikhak vengveng hinah tua lai hong tun cianga in tua dan hi mawk leh cinah tua cianga Pasian i deihna zong om hi ding hi venah ciah inah 1999 kum maw, 99 kum ci nei, 99 kum a ciah inah in Pasian hehpihna tawh ka ciah kuan dih ciang 50,000 khawng a inah, 50,000 pen tua khawng a pen tam man mahmah lai maw, tampi a kizang thei lai inah. In tua tawh kum 2000 cianga, 2099 kum ka tun zawh a sawt lo a, thusuak nei khat cin maw, thusuak nei khat ka inn vuah hong pai inah ko theih ngei zong hi lo. In ka nute kiangah kei zong kei om loh kal ka nute kiangah na tapa uh pen Pasian inah a nasem dingin deih hi, Lai Siangtho sang kahsak un ci inah hong sawl ci. Kei kiang hong gen. Ken pen lamdang ngaihsut lo zia hong gen uh cianga i mang lamah zong tua dan kimang mat ngei lo maw, Lai Siangtho sang kah ding cih khawng pen i theihna in zong ban khol lo cianga ci mai ni maw. Inah hong gen cianga lamdang ngaihsut lo aw cinah kei pen hau ding mah hi tentan ahih cianga tua ka sum neih teng tawh India lamah van lai inah singtangah van zuak ding. Tua pen kei vision hinah. Cianga khualzin to ci ni, a tomin gen to nin, India lamah khualzin to pai. Ciang ka ciah suk kik ciang ka om loh kala tua pa nih veina na pai leuleu. Na tapa uh tua banga kong sawl, paisak un, Pasian nasem dingin deih hi, paisak un. Cin a tua ka tun hong tua nih vei hong gen cianga ka lungsim ah hong kilo ahi ve, ka lungsim sungah. Oh, a tua Pasian nasem ding cih pen Lai Siangtho sang ding kah ding cih zong bang cih mawk ding cinah ngaihsun inah ahi zong tua panah bang ci hiam cih leh Pasian inah hih theih loh nei lo hi. Pasian inah khempeuh piangsak thei hi. A pil lote a pilsak thei hi. A nei lote neisak thei Pasian, na khempeuh hih thei Pasian. Hong sawl Pasian inah tavuan hong la ding hi. Cinah tua hong cih cianga kei zong ka lungsim sungah utna khat nei e. Utna khat nei inah tua tawh Lai Siangtho sang kah ding hi inah. Tedim ah in Kawl lai zong om inah, Mang lai zong om inah. Kei pen Mang lai mah tawh kah nuam kai ve. Kawl lai tawh kah nuam lo. Mang lai tawh kah nuam. Inah ahi hanga siapi panah Mang lai tawh kah ding ang muang lo. Kei ci ni dan hong et cianga. A yang kei bel a nidang lima pen a suangkhu khong kom a zong dictionary khong bel ken uk ngiat e maw, dictionary khong ah lemlem inah. In a hiang kei kingap, a ya amah muang lo. In hong dong e, siapipa in hong dong. Nang kingam mah ding na hiam, zo mah ding na hiam, Manglai tawh. Zo ning ci. Kipan in ah Pasian hehpihna tawh ka kipat tung bel haksa mahmah maw, haksa mahmah in. Tua den ah suangkhuk ah ka vision, ka ngaihsutna, ka ihmut loh dan ma. Lai Siangtho sang ka kah ciang aw, lai sim a ihmu lo leuleu. Lai san thapai sim. Lawmte ihmut khit ciang ekbuk lam a sim. Tua dan a sim in ah haksa bel haksa peuhmah maw. Haksa ahi zong Pasian in ah tua den a, thusuang neipa cih dan mah a, Pasian in ah hong paisak ciang a pen Pasian in lamdang peuhmah. Pasian in hong theisak lel hi vaw. Amen. Lamdang maw. Pasian nading in ah, Pasian in hong sawl ahih nak leh bel, i kipat ngam leh bel Pasian tavuan la hi, hong la taktak hi cih bel tuni in ah, Topa hoihna hong pulak hi. Amen. Tua hi in ah, tua teng hong hihsak khit ciang a kum, tua sungah zong lai bek hi lo, lai, sangsap kisam lai. Sangsap zong, ka nute in ka pate in ah bawng nih hiam maw khat zuak man ve ung aw. Ka final year ciang a om nawn lo. Sang lut man ding om nawn lo ta. Lai bek haksa hi nawn lo, sum le pai zong haksa hi leuleu. Tua khit ciang a, tua Phaizate Sia Tuang No a cih in ah ko sia mah hi in ah, aman ah, sang sum ding kum khat a hong piaksak, tua tawh kum li zo. In tua pen Pasian in ah a lamdang tak a, hong zang in ah tua sang kah sung khempeuh zong kum khatna ka phak pan kipan vua gospel vak, gospel vak kawikawi Tedim gam sung teng in vua ci mai leng Sihzang gam lam hua, Khuano Kual lam cih khawng zong vak lohna tam nei lo ka hi vua, ka vak lohna pen hih, Tonzang Kual lam, tua lam bel pha zo keng in ah, tua lo khempeuh pen Tedim gam pen bel khin ci mai ni maw, khin, Pasian hehpihna tua teng khin in ah. In tua teng tawh Pasian in hong tatto, hong tatto in ah, tua bang teng tawh kum li bang kizo, kum li sung bang kizo, Pasian hehpihna tawh. Tua khit ciang a, Zangkong ah zoptoh nading Pasian in lampi hong honsak leuleu in, a tomin hong gento ziau leng. Zangkong ah zong, Pasian nasepna lamdangpi mah, naupang kepna kum thum sung, na kum li sung ci mai ni. In naupang kepna kem kawm, tua kawm a sangkah kawm. In sangkah kawm in tua sung teng mah zong Pasian in a lamdang tak a hong tatto, Kawlte lak khawng ah, hih theih tantan a Pasian thu va gen, Kawlte lak khawng ah va pai cih bang dan in tua hi in ah, tua bang dan a Pasian in hong tonpih to, hong tonpih to, hong tatto, hong tatto in ah, in 2007 ciang a, 2008 phial suak ding ei maw, a zi khen pen tua ciang a hong ciah to in, tua ciang a khualam ka tun leuleu ciang a hei lei a youth pastor ding a hong sam leuleu, tua lai a va sem in ah, tua lai Pasian nasem kawm in ah, zi zong la pah. Zi zong la pah, zi zong nei pah in ah, tua lai ah kum li mah va sem. Ka service pen a lamdang dan. Mun khat ah kum li, mun khat ah kum li, mun khat ah kum li, ci dan a va sem in ah kum li, hei lei zong kum li ka sep khit ciang a India lam ah, Pasian phalna mah tawh India lam hong pai to in ah, India kong tun to leuleu ciang bel kum 13 bang, kum 12 bang hi to velval in ah, Delhi pan bel Pasian in ah ngakpi a hong ngaksak ci ni maw, hih America kong tun theih nading uh a. In ngakpi a hong ngaksak in Delhi pan in ah ka gen nop bulpi pan pen Delhi pan hi zaw in ah, Pasian in ah nasepna lamdang hong muhsak a lamdang ngiat. In tua bel Pasian i nasepna a lamdang ngiat hong pulak nuam ngiat cing in ah. In Delhi pen 2011 a pai to in ah, 2011, 12, 12 a ko hih, YWAM thei ding veng maw? YWAM sangah DTS ci-in ah, tua Dharamsala India i a khung lampi a nai tam maw? Khuadamna gam lamah, tua lamah va kah to in ah, tua lai-ah kha guk sung tentan va kah in ah DTS. Tua ka kah nading uh zong a lamdangpi. Tua lai-ah sum nei lo. A sangsap pen India sum 15,000 hi in ah, ko 2,000, 3,000 bek tawh pai. 3,000 bek tawh pai in ah, ka innkuan vua pai to. Hiah Langnu le Esther bek. Langnu pen kum khat le lang khawng hi ding, Esther pen kha 3, kha 4, kha 5 khawng bek pan ding, naupang neu hi in ah. Pai to. Nau nen hi in ah, sangkah, tua lai ka sangkahna buah zong a gentheih haksatna tampi tak thuak. Naupangte neu lai ahih ciang ko sangkah nuam, amau lak kep kul ahih ciang ka sangkahpihte un hong dawn. Ka sangkahpihte uh pen hih Sweden pan hong pai vive te maw, Sweden pan hong pai vive hi na amau. Hong hehpih thei lua uh, hong it thei lua uh. Tua ciangah ei gam omzia pen amau hong tel lua ahih ciangah hong hehpih, Kawlgam pan hong pai hi cin hong hehpih thei lua uh e. Inah a mi kigen lo, a mi kuaman kigen ngei lo. A hiangah sum pen hong pia den uh e, lai-ip tawh hong kipia den. In tua pen a lamdang mahmah khat vei bang. Sang kikhak kha thum, kha thum sang a kikhawl zel, bang a ci dia laihuanna a kinei ci leng. Tua ka zo ciang ka sangsap ding uh om lo. Ni khat ka makaite un worship hong neihpih e, worship hong neihpih inah. Hih dana inn sau, hih tan hih ciah khawng mah pha ding la inn, worship hong neihpih inah. Hih i lawmte a ding inah piakkhiatna hih ding ci inah. Phelkhai khat a bung tawh a laizang a koih e. Tua tawh, ya, la hong kawm e, la hong kawm inah, damtakah hong ciaiciai inah, in vekvua thu ngensak, makaiten ngen inah. Tua pen kikap ziahziah maw kei ve lamdang, kikap ziahziah in. Bang ci dia laidal tawh a khia tawh, a sum tangah a khia tawh, tua dana hin, ka sum ding uh pen, ko i sang sum sangah a tamzaw, Topa in hong ngahsak maw kei ve. Amen. Tua inah, ko innkuan pen, a lamdang mahmah Pasian in hong tonpih ahihna. Tua pen, tua ka sang zawh uh ciang ci ni. In, kha thum zo ta. Tua kha thum ka zawh khit uh ciang kha thum sung pen India gam sung tua dana vak kawikawi a, gospel pai dan suak ding kai va maw ko outreach ci inah. Tua dana vak kawikawi a pai in India gam sung teng, a picnic pai bang phial ung e, mate picnic pai bang phial in tua dana vak kawikawi inah, kha guk ka zo cianga Delhi tung kik ci ni. Tun ka goals, ka deihna Pasian i hong lamdang, hong lamlahna tun hong tung ta ning inah. Delhi tung kik, Delhi tung inah. Delhi ka tun uh cianga, Delhi pen i theih mah banga haksa lua maw. Inn sap cih khong pen baih pakpak dih lo. Delhi tung kik, ka lungsim sungah pen tun inn sap ding. An koici nek ding. Mi kiangah huhna ngetnget ding cih lah hi thei nawn lo. Ci ka lungkham luai ve. Zing ciang bang ne ding, bang dawn ding cih pen hi tai ve ka lungkham pen. Inn sap ding koi lai om ding. Bangci nuntak ding. Lungkham lua hi ta. Inah, tua lai-ah pen hiah ka sungte pen amau Delhi ah om lai amau zong. Amau inah kibuphual. Ciangah zan ciangah thu ngen inah. Ka lungkham lua. Bangci nuntak mawk ding, bangci hih ding, bangci kalsuan ding. Nasem ding ci leng lah, nasep ding lah lem lian lo. Ci inah thu ngen Topa nangma deihna bang na nasem dingah nong sap. Ken ka cih nang thei kei ngei cin thu ngen inah. Tua zong a zingsang cianga, zing tunga in, a thei om vak hang inah park ah, mau park lam siauh nadinga a lian pipi bawl lai ve ua ka laten. In tua park ah pai inah Lai Siangtho bu khat tawh pai inah. Zingsang nai 4 khawng i ding va pai inah. Kuamah om nai lo, kuamah om nai lo inah thu ngen inah park sungah a tutnate vuah tu hi ciat inah thu ngen inah thu ngen, thu ngen, thu ngen, thu ngen. Tua leh khua hong vak to ta, tua ciang ka late zong hong pai ngei ngai uh, exercise la dinga hong pai. Tua leh ka Lai Siangtho ka lemsuk lian pen hih tua pen lem kha lian mawk kai ve. Ka lemsuk lian ahi a ci lo hih lemsuk lian inah ka etsuk pen tua mai ensuk kha lian kai ve. Tua kong simna teng, tua i simna teng lian lemsuk inah. Oh, ci inah tua lai pana ki-ap leuleu, Topa, kei lungkham mai nga mate, kei sinkham mai nga hong muang lai ngei Topa, tu pan kipan nang hong muang ni ngei, ci inah thu ngen leuleu ki-ap leuleu in hih tawh ka om pen in tua lai pana vision khat nei leuleu kai ve, Delhi pana vision khat nei leuleu inah. Tua ka gospel pai sung vua vision, ka vision te pen gen kawikawi kai ve. In Delhi ah naupangte 11 pawl ah ka tun tung vua pen naupangte pen bangmah kithei lo, vaipau zong kithei lo, Mangpau gen lo, vaipau zong kithei lo. Kitungtung vive i ciam maw, bangmah kithei lo. Cianga i nek i dawn ding haksa lua, nu le pate in ah na kisem. Tate pen kidon man lo, nitak sang, Don Bosco kici in ah UN te i hong kahsak, tua lai va kai in ah nitak nai 3 ciang ciahsak, tua inn pan hong ciah in ah, tua pen amau lengkhia mang in ah, tua bang a thawlsia khawng bang khawng khawm in ah, tuate a zuak tampi tak om ei ve, ei mite. Naupangte maw tua dan a. In haksa lua hi cia tua dan ki-om. In ah ka lungsim sungah hih naupangte pen khawm ding in ah, nai khat bek ahi zong Pasian thu genpih ding. Tua khit ciangin ah, Pasian thu genpih ding, la sakpih ding, hih a vakthapte kaikhawm ding cih ka lunggulhna pen Pasian in hong phal ahih cianga, Pasian hong phal in ah lampi hong honsak in ah, tua pen a lamdang mahmah in ah, ci mai leng ah, Mangpau pen an ngawlkhopna bek a kithei ahi ve. An ngawlkhopna bek a kithei hi in ah, a kipau thei mialmial. Bang e, bang e a kici. No cih khawng pen yes a kici kha. Yes ding khawng pen no a kici kha ahi ve. Tua zah khop a a kihai pen, a lamdang mahmah pen, tua ka paina vua ka vision ka ngen pen, tua khat pa in ah na na ciamteh in ah, tua a kikholhpih, tua a sponsor-te, Mangkangte kiang na na gen kha dan ahi ve. Tua pa in ah kei hong hopih e, hong hopih in ah, nang Delhi ah, tun nang ka om na hiam ci, kei Delhi ah om ing ci. Nang Delhi ah tua dan, tua dan na cih pen na hih nop mai hiam, na uk mai hiam, hong ci, hong dong in ah, hi mah hi, tua ka sep sawm hi, ka uk hi, ci in ah, tun kisem ta na hiam, hih khin na hiam ci. Ken bel hih khin, ka hih khit zawh pen kal khat khawng pha khin mai ve. Naupangte kaikhawm in ah Pasian thu genpih, nitak nai 3 pan nai 4, nai 4 pan nai 5, tua nai khat sung. Tua dan a ka hih pen, tua dan pa ka hih pen hi in ah, tua gen in ah, aw, tua hi leh kimu ni ei ci. A tomin gen to ni in ah, hun sau pian mawk in ah, kimu ni ei ci. Amah tua lai-ah hong pai inla, kei hong tua lai-ah hong pai ning ei ci. In ah, pai in ah, ka nih, hia ka makpa, ka makpa ci mawk, ka sungpa, san no ta maw. In, kei a in cin zo lo ding ka hih cianga, amah sam. Kei a pen a tampi genna kizang zo lo nai ahih cianga, amah zawn in ah, amah tawh pai in ah, hong pai in ah, tua hi leh ken bang hihsak ding ka hiam ci mawk ahi ve, a lamdang dan maw. Ken bang hong hihsak ding ci. Kei a pen leuleu pen inn hong sapsak in, tua lai-ah naupang hi, ka naupangte pen, tua ka naupangte pen, ka sapte pen, ka sungte in ah ka sap ahi ve. Hih ka naupangte ka pattah nading inn khat hong sapsak in ci. In a tua in a tampian khawng ci-in, ko innkuan nuntak nading khawng zong hihsak in ci leng zong hi ven cin. Kei pen a tua khempeuh hong hihsak leh vantungah ka thaman ding, kei a ding om lo ding, ama ding bek om ding ahih ciang ci a ngaihsun hi zen kai ve. Tua ahih cianga inn hong sapsak ziau in, nang inn sap man pen nang thaman nang ngah ding, ken kei sep thaman zong ken vantung i thaman a langtuak a ngah ding, ci dan ka lungsim sungah om ahi ve. Tua ahih cianga inn hong sapsak ziau o ci. A khasum cihte pawl bel tua dan bel gen lo kai ve. Inn hong sapsak, aw, okay ci-in ah inn hong sapsak in ah, tua inn hong sapsak hi mawk kai ve. Inn hong sapsak in tua tawh hong kipan to kai ve ua. Tua pen Pasian in hia park sung pana hong hopihna, hong genna pen tua lai hong kipansak in, tun Delhi ah mi 150 pha ta hi ve, tua a sang pen maw. Tun tua bak kinusia. In Pasian in ah thei, Pasian in ah pen a pil a siam a zang hi tuan kei ve aw. Amen. Ama zat nopte a zang hi. A pil a siamte zong zang kei hi kei, zang mah. A kipia nuamte mate, ama ding a kipia ngiat, a kipia nuamte pen, a pil a siamte zong ama ding a kipiak le a zang ding hi. In tu sung teng ka nasep sung tengah bang ka lungsim sungah om a hiam cih leh, ka nasep kawmkawm ah ka lungsim sungah om pen, aw, tu laitak bang pen Pasian mizatte ka et cianga a kipia a paikhiate pen Pasian in zang hi cih khat ka lungsim sung om mawk ahi ve. Zang hi. Tun, gen mawh lo in ah, inn ah om om in ah, Pasian hong zang in, hong zang in ci-in ah, inn ah om om leng hong koici zat mawk ding mate. Paikhia a, genkhia a, pulakkhia a, semkhia a, hihkhia a, kipatkhiat ding pen Pasian in a deih hi ei cih khat ka lungsim sungah om. Amen. Tua hi ciah khangnote, a diakdiakin tu lai bang khangnote pen Pasian in zang mahmah hi ve. I khangno lai pen, aw, kipiakhia ngiat ni ngei, paikhia ni ngei, semkhia ni ngei, hihkhia ni ngei, bawlkhia ni ngei. I tutna pana tutu nawn lo dingkhia inah paikhia leng Pasian in a zang hi cih pen ka muhna Topa hong theihsak thu hi ei. Amen. Tua ahih maninah tuninah a gina het lo ka nuntakna, a cing het lo ka nuntakna, a hai mahmah ka nuntakna, Pasian inah tuninah na mai vuah hih banga kong din theihna mate, hih mai-ah kong din theihna pen Pasian hang taktak ahihna tunin hong pulak nuam ing. Inah Pasian inah thusuakte hong zang, nu le pa hong zatsak, hih cianginah nu le pate i makaihna le nu le pate i panpihna, thungetna panpihna tawh tuninah na mai vuah kei hong ding thei, Topa hoihna hong pulak thei hi. Inah Pasian inah ka nuntakna pen a cing het lo ka nuntakna, khat veivei, kei bang zong khat veivei pen ki-it khol lo kai ve, khat vei ki-it lo ve. Ahi hang aw Pasian in hong it hi lo maw, no zong tua ci khat ve, no tawh khat veivei ciang maw, ei le ei khong pen ki-it mel khol lo hi hang ei. Ahi hang Pasian hong it mahmah in tua itna pen hong telsak e. Kei bang mi tawh kibang khol lo ka hi diam thei lo. Zong pau mengmeng lo ka hi cia, zong kimaingap lo, a gilopi khong kisa hiam thei lo ka hi ve. Hong ki-it mel lo maw ka hi ve. Hong kitang muh dah e. Pawlkhatte bang, khualam khawng bangah, Lalsuan pen mudah pong mawk veng aw, a ci khawng nom mawk ahi ve. A kei a siatna bawl cih lai lo. A kam, a pheng paupau cih dan, a mi khawng, a tua dan a, a khel paupau cih dan lai lo. In tua dan inah, hong kipumhuat pong mawk e cih khawng. Ka cihnopna, mihingte lampang pana tua dana muhdah etsatna, ei lampang pana zong kicin lohna le ei lampang pana kisuanlahna tampi tak a om hang Pasian in pen hong it lua ahihna mate. Pasian in pen hong bangci ding hia, ka gen dan ding bang thei kei liang ei Pasian itna. Lamdang sa ngiat ka hi ve. Khel ngiat Pasian itna bel i vekin hi ni. In it bang lo taktak, ngaih bang lo taktak pen Pasian in eite pen hong ngai hong it ngaungau na hi mawk ei. Amen. A cing lopi mah Pasian in hong it ei. Amen. A tak lopi mah, kei bangmah hi keng, mi gina lo, mi cing lo hing a cite mah Pasian it mawk ei ve. Amen. Tua inah tuninah Pasian hoihna ka pulak bangci ding hia, ka gen dan ding zong thei kei liangin ka nuntakna sungah in hih ciangah ka nuntakna hih US kong tunna in Delhi bangah zong cing lopi mah, Pasian i vang hong piakna tawh min, bangci dia a nasepna sungah hong zawn inah hong kihelpih. Hih lai kong tun ciang zong cing het lopi mah, siate inah amau nasepna sungah hong kihelsak cih khong. Leitungah pen ngaihsun leng lungkiat nading tam lua. Leitung pen khat veivei cianginah leitung pen i ngaihsun loh dingpi zong kingaihsun kha thei maw? Leitung pen ahi zong leitung hi, leitung pen leitung hi. Leitung pen bei dekdek ding hi. Leitung pen bei dekdek ding hi. Leitung pen Pasian inah a mi siangthote hong kaikhawm dekdek ta ding hi. In leitung pen sia lua ta hi. Leitung pen lungmuan hawn nawn vet lo hi. Leitung pen a siatpi a sia hi ta hi. Tua ahih maninah tuninah leitungah i muan pen ding, i belh pen ding, i lungnopna pen ding pen Jesu khephung hisak ding hi hang. Ei pen a tua ci vive khin hi napi hangin khat veivei cianginah mihing i hih maninah i mihing nuntakna sungah leitung haksatna, leitung bangci dinga lungkhamna, innsap losap a kipan nisim i nuntakna sungah dena i kammal sim mah banginah a ma lungkhamkhamte, a ma lunghihmawhmawhte i hih pen, tua pen i supna lianpi ahihna pen tuninah pulak nuam hi hang. Hih lai-ah A tawpna ah 33na sungah aman hong khupsuk ziau ei maw? Ama lam tengah hih lai, hih leitunga nate na lungngai un ahi zongin mate, vana vasa lengte lungngai ta ve vua, bang ahi a na lunghihmawhna uh? Vana vasa lengte bem le sal nei lopi. Amaute nisimin nungta hi lo maw, nuamsa hi lo maw? Ahih kei leh gamlaka unok pak kungte en sin vua. Amaute bangci dinga hih zahtaka hoih ahi a? Amau Solomon i a hoih mahmah pen, a manpha penpen, puan tawh a kizem laitak nangawna zong pen tuate hoih zaw a kan hi lo hiam? Bang hi mawk a hiam na lunghihmawhna uh? Bang hi mawk a hiam na lungkhamna uh? Na silh na ten ding vua bang hanga lungkham nei vuam? Na nek na nawn ding bang hanga lungkham nei vuam? Topa Jesu in hong ci ahi ve. Tua khempeuh hong cih khit cianga hih lai-ah, tua hileh Pasian gam le ama dikna, Pasian na zong masa un ci ahi ve. Tua hileh pen bel na deihna khempeuhte uh pen hong kipiak thuah ding hi ci mawk hi. Amen. Tua ding, tuninah tua dinginah pawlpi mite Topa in hong zawn hi. Nambat khatna ah Pasian, Pasian i koih a hileh pen Pasian in na khempeuh pen aman a khut sungah om hi ci ngiat hi. Amen. Tun ko bang hong tung thak hinah, i inn sap ding khong pen om lo ahi ve. A yang i Topa hau hi. Amen. I Topa hau lua. Lamen ngiat kai ve ken pen. Hih ka zuih Jesu in pen hong nusia lo ding hi cih pen ka upna hi. Tua ahih maninah Pasian gam le a dikna, Pasian thu a masa i koih nak le a dang khempeuh pen keiman nei veng aw, bang lunghimawh peuhmah nei vuam? Hih na leitunga na khempeuh keima bawlsa hi, tate aw. Keima bawlsa hi, lunghimawh het kei unla, kei hong um un, kei hong muang un cinah aman tuni dong i nuntaknate sungah hong kunkun lai, hong hopihpih lai hi vaw. Ei pen nisiala lungkham den, lungkham den, lungkham den. Ahih maninah lungkham pen lungkham mah ding hi, leitung hi. Ahi zonginah tua i lungkhamna pen i Topa tungah ngai in hi lehanginah Topan a lamdang takinah na hong sem ding, i nuntakna hong lamdangsak ding, ka nuntakna sungah a cing het lo ka nuntakna, a mi bang het lo, Topa hong it hi zenzen kei leh, Topan hong sam hi zenzen kei leh ka nuntakna pen bangci ciang ka suak zen sam, vut le vai ka suak khin tam hi lai ka nuntakna maw? Ahi zong Pasian inah hong it cinah cing lopi mah, siam lopi mah, tak lopi mah, bangmah hi lopi mah hong sam inah, nasem dinginah hong sam inah, hih banginah note mai-ah hong ding thei ka hihna tuninah Topa hoihna sau takinah teti hong pang suak inginah, pang lai leng pen Delhi vai bang hong pang lai leng pen mel ka laisai nai 3 bang a sawt ding hinah, tam lua hi cia maw Delhi, kum 12 bang i omna hi mawk ahih cianga tam lua in, tuate pen tawmtawm in hong hawmto ningin zanlam cianginah pulak zel ninginah tuni-a bian teci panna tua ciang hisak ninah Pasian min phatna khat lakno tawh khat hong nei ning aw. Hih la tawh kisai, hih Lai Siangtho tawh kisai Pasian gam le a dikna zong masa un cih, Suanno i phuak a sak pen tua ka pa taunah Topa min phatna nei khawm inah hih Topa hoihna lungngai khawm ni. Hih la pen hoih sa lua ka hih cianga teci panna Pasian sapna hi mawk ahih cianga ka paina khempeuh ka sak kawikawi uh hi ei. Teci panna ka neih nak le ka sak kawikawi uh. Haksa lua Topa kei ka nuntakna, zing ciangin bang ne ding bang dawn ding. Haksa lua Topa kei ka nuntakna, zing ciangin bang ne ding bang dawn ding. Vana a leng vasate na lungngai un. Khaici tuh in vungvawi in. Buh a dim bem sungah a khol kei uh hi. Tuate vantunga na Pa un vak hi. Ka ta, bang ka ne, bang ka dawn ding hiam, ci-in lunghimawh kei un. An sangin nuntakna a lianzaw hi. Pasian gam le ama dikna zong masa un. Pasian gam le ama dikna na zon leh, tua nate khempeuh hong piak thuah ding hi. Gamlak a unok kungte na lungngai un. Bangci khang hiam na la sem lo. Solomon in minthanna puan a silh laitak sang, tua unok kung khat in etlawm zaw hi. Ka ta, bang ka silh, bang ka teng ding hiam, ci-in lunghimawh kei un. Puan sangin pumtang lianzaw hi lo hiam? Pasian gam le ama dikna zong masa un. Pasian gam le ama dikna na zon leh, tua nate khempeuh hong piak thuah ding hi. Pasian gam le ama dikna zong masa un. Pasian gam le ama dikna na zon leh, tua nate khempeuh hong piak thuah ding hi. Tua nate khempeuh hong piak thuah ding hi. Topa'n pinsana tang tawntung ta hen. Nisimin ah hun le nite kikhel, khuahunte kikhel, bangna khempeuh kikhel taleh a kikhel ngei lo i Pa Pasian nungta tawntung hi. Ama gam le ama dikna i zon nak ahih leh pen i nuntakna pen aman tavuan hong la zo lua hi. Amen. Aman tavuan hong la zo lua hi. I inn bilte tavuan hong laksak zo lua hi. Ama dingin maina hi tuate. Amen. Ei pen i lungkham in pen i tha hong beisak hi ei. I lungkhamna in hong lungkhamsak mawk ahi ve. I sinkhamna in hong sinkhamsak mawk ahi ve. Tua hi cianga na khempeuh i Topa bek mah nambat khatna, a dangte a nung a zuisak ding. Nambat khatna i Pasian mah ci ngaungau ni. Khat veivei mangngilh hang e, mate. Khat veivei mangngilh hang. I lungkhamna masak kha zel hang. Tua khit ciang i deihna khem masak kha zel hang. A hiang aw ci-a, i lungsim khel vat a, tua dangte a nung lam a nusia, i Pasian mah a masa i koih den, i koih den ding pen nakpi takin ah, tuni-in ah thupi in ah, tuni-in ah i vekpi in ah kei a kipan a tha la khawm hi a ngei mate. Pasian gam le a dikna zong ni, a dang na khempeuh ten aman hong kong piak thuah ding hi, hong ci ngiat ahih manin ah, tua hong piak thuah van le nate khempeuh pen bel a kicing a aman nei ahih manin ah, tua dingin ah, Pasian gam sungah nuam a sa ngiat dingin ah mimal kim Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. In ah deihna khempeuh a kicinna lawmpha Jesu nei ing a cih pen i tawpna la dingin hih pen ka lungsim sungah tuingsang hong suak ngeungau inah, tawmkhat a mal den ciang i sak bel i sak ding hi inah, ahi zong inah a thu themkhat i saksaksa inah music te hong pai, worship team te hong pai kawm lel hen la, hong sim masa nuam i ngei. Khat veivei ciang la pen i saksak ahi hanga bang sa hiam cih i theih loh hun om peuhmah hi ve maw? I sak thu pen, i sak thu le la pen ngaihsun mel lo, i sak tampi om ahih cianga inah, deihna khempeuh a kicinna lawmpha Jesu nei ing ci. Amen. Lawmpha Jesu nei ing ci ngiat ei. Deihna khempeuh a kicinna lawmpha Jesu nei ing. Kei a dingin 10000 then sangin amah hoihzaw hi. Zangkuam unok pakzah a hoih amah ken nei ing. Amen. Amah ken nei ing. Tua khit cianginah damnang, siannang ka deih teng ama sungah om hi. Amen. Tua khit cianginah, a nihna, ka lungkhamna teng lakhia in dahna hong puaksak a, ze-et hun ciang a muanhuai ka tausang hi. Upna sisak theihna khempeuh tun ka nusia ta. Amen. Tun ka nusia, ka sung pan a vangliatna tawh hong tuamkhawm hi. Amen. Tua khit cianginah tang thumna ah, aman hong nusia ngei lo ding, zong hong nial ngei lo ding. Amah umin a deihna bang ta peuh leng, kei tungah bangbang piang ta leh lau nawn kei ning. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Topa min phatkhawm ziahziah in a tawpna siapa thungetna tawh hunte mansak ding hi hang.